Si alguna vez te dieron ganas de hacer en las plazas o centros comerciales, seguramente te encontraste estas cosotas o estas cositas, porque había de diferente tamaño. Yo siempre 1000 veces prefería el que estaba privado, que parecía una nevera, por cierto. No, es que decía, ahí me van a ver todos, ¿qué tal si se enamoran? Broma. Y tristemente cuando tocabas al privado, está ocupado. Ah, pues ni modo, hacer en los raros. Y sí, estoy checando que nadie entrara. Rápido, rápido. Y una vez que terminabas te sentías en la gloria, ya no había presiones. Bueno, así lo sentía yo. No hay como el baño de tu casa, ¿cierto?